Parachutes and ask any questions you have about free fall parachuting or opportunities available to you in today's modern Army. 本日のパフォーマンスを終えた隊員が装備品を持って観客席へ参ります。スカイダイビングや装備、アメリカ陸軍に関するご質問をお待ちしています。The United States Army Parachute Team was formed in 1959 at the home of the Airborne, Fort Bragg, North Carolina. At that time, the team consisted of 19 original members. Each was selected to assist in the development of modern parachuting techniques, to provide world-class competition parachutists, and to perform live aerial demonstrations in support of Army public relations and recruiting. In 1961, they were designated the Army's official aerial demonstration unit, and 1 year later, we adopted our nickname, the Golden Knights. アメリカ陸軍パラシュート降下チーム Flight. ただいまより第12海兵航空団所属 F-35B ライトニング2による飛行展示を開始します。フロリダ州パナマシティ出身、ジェシー・テンバー少佐です。少佐は2014年4月に FA18 から機種転換して以降、F-35B において飛行を重ねています。What you just saw was an afterburner takeoff. The F-35B is capable of generating up to 40,000 pounds of thrust to take off by a conventional or short takeoff and vertical landing or STOVL modes. The short takeoff or STO can allow this supersonic aircraft to take off in as little as 300 feet. アフターバーナーを使用した離陸をご覧いただきました。F-35B に搭載されるエンジンは4万ポンド、およそ18トンの推力を発生することが可能で、 Here comes the high-speed pass! The F-35's low observable stealth allows it to safely operate in areas without being seen by radars that legacy fighters cannot evade. The combination of the stealth features, the F-35's active electronically scanned array radar technology, and the aircraft's ability to carry weapons internally means the F-35 can engage targets at long ranges without detection. F-35B は従来機にない高いステルス性能により、敵レーダーに見つからずに安全に目標領域へ進入することができます。ステルス性能に加え、アクティブ電子操作アレイ技術、搭載系統の内蔵化といった先進技術を採用することで、敵のレーダーが持つ索敵範囲の外側から探知されることなく目標を攻撃することが可能となっています。The F-35 goes by and is capable of flight in excess of Mach 1 at altitudes in excess of 40,000 feet. The fly-by-wire flight control system of the F-35 provides extreme agility while reducing pilot workload across the entire flight envelope. F-35B は高度4万フィート、1万2000メートルにおいてマッハ1を超える速度で飛行が可能です。操縦系統にはフライバイワイヤーを使用し、高い運動性能を実現する一方で、運用曲線内全域においてパイロットの操縦負担を軽減しています。Now let's watch the Lightning-2 minimum radius turn.
F-35B is capable of performing similarly to the fighters mentioned it is replacing, as demonstrated during this afterburner turn. F-35B は国防総省による海兵隊、海軍、空軍、同盟国軍の次世代戦闘機攻撃開発プログラムの成果で、空軍が保有する A-10、F-16、海軍の FA-18、海兵隊の AV-8D、FA-18、EA-6B トラウダーに代わる戦闘攻撃機として開発されました。アフターバーナーを使用した機動飛行でご覧いただきましたように、F-35B はこれらの専用戦闘機や攻撃機に近い飛行性能を発揮することが可能です。From the right, the Lightningⅱ photo pass. Is now maneuvering to configure the aircraft for landing. He will approach show center and command conversion from conventional mode to the STOVL, or short takeoff vertical landing mode. You will notice several doors opening on the aircraft. The large door on the top is just behind the canopy, and that's the upper lift fan door. This is the intake for the horizontally mounted forward lift fan. Opposite this door on the bottom of the aircraft, you can see the lower lift fan doors, which are the exhaust for the lift fan. You will also see the doors at the rear of the aircraft, which open to allow the main engine exhaust nozzle to rotate down. 海上中央に接近し、ストーバルモードへ移行し、機体各部に設置されたドアが開くのがご覧いただけます。操縦席後方には垂直上昇に使用するリフトファンが設置されており、上面には吸気口、画面に排気口用のドアが入っています。The F-35B possesses the most advanced multi-role strike fighter technologies in the world, as well as the capability to take off and land for short airstrips and amphibious ships. This combination allows commanders to deploy a fifth-generation multi-role strike fighter aircraft to locations inaccessible to conventional tactical aircraft. F-35B には多用途戦闘攻撃機として広範囲の任務を対応するため、最新技術が導入されており、短い滑走路や揚陸艦からの運用が可能になっています。こうした新しい技術の導入により、指揮官はこの第5世代多用途戦闘攻撃機を他の戦術攻撃機では運用できない領域へと展開することが可能になっています。Major Peppers is now positioning the aircraft for a deceleration to hover the aircraft at show center. The entire weight of the aircraft will be supported by the thrust from the lift fan and the roll control nozzles generating up to 40,000 pounds of thrust. It'll soon become too noisy to talk. Let's watch the capabilities in the hover mode of the F-35B Lightning-2. F-35 ご覧のモードをご覧ください。
F-35B によるホバリングでした。Major Peppers is now positioning the aircraft for a deceleration and setting up for a final vertical landing to the left of show center. The flight control system of the F-35B significantly reduces pilot workload in the STOVL landing environment by continuously monitoring all aspects. After touchdown, the pilot will command conversion back to conventional takeoff or CTOL mode. 最後に F-35B はフライを右手から垂直に着陸します。F-35B の操縦系統では垂直に着陸時の操縦負荷が大幅に低減されたため、パイロットは機体の姿勢や計器の状態などで注意力を割く代わりに着陸体周辺への状況をより頻繁に確認することができます。こうした性能により F-35B は前線に作られた条件の悪い着陸体へも正確に着陸することが可能です。タッチダウンの後、パイロットは通常着陸のモードへ復帰します。In addition to its impressive STOVL capabilities, the F-35 is designed to be capable of carrying a wide array of the most advanced precision-guided air service munitions, air-to-air missiles, and efficientized 25mm gun system. F-35 は垂直に着陸を可能な一方、空対地精密誘導弾、空対空ミサイル、25mm機関砲など、さまざまな兵装の搭載が可能です。There you get an excellent view of those lift fan doors as they close, bottom and top, and also the doors at the nozzle at the rear, which is rotatable in excess of 90 degrees. We would like to acknowledge the hard work and dedication of all the Marines of VMFA 121, without whom this demonstration would not be possible. 第121全天候戦闘攻撃中隊に所属する海兵隊員の献身的な働きにより、本日の飛行展示を成功裏に終えることができました。 F-35B は常に多くのサポートクルーに支えられています。 To all our friends here at Iwakuni, I hope you will give a big round of applause to the pilot of the F-35B Lightning-2, Major Jesse Peppers, and VMFA 121, along with Marine Corps Air Station Iwakuni and Marine Aircraft Group 12 and the 1st Marine Aircraft Wing. Hope you've enjoyed this presentation of the future of United States Marine Corps and Japanese strike fighter aviation. 第121全天候戦闘攻撃中隊による F-35B ライトニング2の飛行展示でした。海兵隊岩国航空基地海兵第12航空団を代表し、米国そして日本の部隊で広く使用されることとなる次世代戦闘攻撃機のフライトでもお楽しみいただけましたことを願っています。 The F-35 family of aircraft is currently flown by the United States Marine Corps, the Navy, and the Air Force. Additionally, Australia, Italy, the Netherlands, Norway, the United Kingdom, Israel, and Japan will also be flying the F-35. An assembly plant is located in Nagoya, Japan, and the first few aircraft are in service with the Japanese Air Self-Defense Force at Misawa Air Base.